IFM News Sports. Saan ang nagasatan ni world number 2 tennis star Coco Gauff iti first round iti Wimbledon kontra Ken Diana Yastremka iti Ukraine iti score 7-6, 7-3, 6-1 iti laing kalmana. Dahito yan di may kadua na first round ang naabak ni Gauff iti Wimbledon iti unay iti talo at awena. Iti pa nakabak ni Gauff kantakil nga upset dayto kapo iti pa nagkampiyon na iti French Open iti naglabas abulan kalpasan nga inabak na ni number 1 Arina Sabalenka. Ni Gauff iti may katlo na player nga dahiti top seed asaan na nangabak iti first round iti Wimbledon kadua na iti world number 3 Jessica Pegula and number 5 Zheng Qinwen. Kabayatan na saan met anay gasatan ti pambato ti Pilipinas nga ni Alex Yala ti first round iti Wimbledon kontra ken defending champion Czech Republic Barbora Krejcikova manipod iti score 6-3, 2-6, 1-6. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News.